ในลำดับนี้เจริญพรคุณมนัสนันท์ เทียนผาสุข อุบาสิกาของวัดจตุวา ได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในชุดล่าง ขอเจริญพร เจริญพรแม่ชีสุวรรณา กิจพ่อค้า หัวหน้าสถาบันแม่ชีวัดจันทวา ได้จุดธูปเทียนกระบะมุกที่ตู้พระอภิธรรม ขอเจริญพร ร้อยความดีกตัญญูกตเวทีต้องมาเป็นข้อที่ 1 ต่อจากนี้ท่านทั้งหลายจะได้สมาทานศีลและรับศีลตามลำดับ ครับ เรียนเชิญทุกท่านได้สมาทานศีล แล้วก็รับศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ส่วนผู้ที่ปฏิบัติธรรมสมาทานศีลแปดนะครับ ก็นั่งโดยอาการอันสงบนะครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ในลำดับนี้ขอเจริญพรคุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ รองประธานมูลนิธิวัดจันทวา ได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ชุดบน ขอเจริญพรNamo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ ārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā, rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā, tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ ca paññattiyo, khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto, asamayavimutto, kuppadhammo, akuppadhammo, parihānadhammo, aparihānadhammo, cetanābhabbo, anurakkhaṇābhabbo, puthujjano, gotrabhū, bhayūparato, abhayūparato, bhabbāgamano, abhabbāgamano, niyato, aniyato, paṭipannato, phaleṭṭhito, arahā, arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti? Āmantā. Yo saccikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthena, tena vata re vattabbe. Yo saccikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. ด้วยพระสงฆ์ทั้งสี่รูปที่ได้สวดสาธยายพระอภิธรรม เป็นพระสงฆ์ที่อยู่ประจำวัดยานนาวา โดยการนำของท่านพระครูปลัดอุดมวัฒน์ ในพิธีบำเพ็ญกุศล ก็ขอแจ้งให้ทานบดีทั้งหลายได้ทราบ ว่าหากมีความประสงค์ปรารถนาที่จะร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศล รับเป็นเจ้าภาพในการครั้งนี้ ก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานวัดยานนาวา เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ถวายเป็นพระราชกุศลในการครั้งนี้ ซึ่งสักครู่พระสงฆ์ทั้งสี่รูปจะได้สวดสาธยายพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ในจบที่สอง แล้วก็เป็นอันเสร็จในการสวดสาธยายพระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์ Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā, tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ. Cha paññattiyo: khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto, asamayavimutto, kuppadhammo, akuppadhammo, parihānadhammo, aparihānadhammo, cetanābhabbo, anurakkhaṇābhabbo, puthujjano, gotrabhū, bhayūparato, abhayūparato, bhabbāgamano, abhabbāgamano, niyato, aniyato, paṭipannato, phaleṭṭhito, arahā, arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikattho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenā, tena vata re vattabbe. sabbe, yo sacchikattho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. พระสงฆ์จตุรวรรคทั้งสี่รูป ได้สวดสาธยายพระอภิธรรม ได้จบเป็นที่เรียบร้อย ในตามลำดับขั้นตอน เจ้าหน้าที่จะได้ราดผ้ารองภูษาโยง เพื่อที่จะรองรับผ้าภูษาโยงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นจารีตประเพณี เป็นธรรมเนียมอันงดงามที่นับถือปฏิบัติกันมา เพราะฉะนั้นแล้ว ลำดับถัดจากนั้นจะได้เจริญพรทานบดีผู้ที่เป็นเจ้าภาพในค่ำคืนนี้ ได้เข้าทอดผ้าบังสุกุลทั้งสี่ท่านตามลำดับ เพื่อที่จะได้อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลในการครั้งนี้ อันแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ในฐานะที่เรานั้นเป็นประสบนิกรที่อยู่ใต้ร่มโพธิสมภาร เพราะฉะนั้นแล้วต่อจากนี้ ทานบดีทั้งหลายสี่ท่านที่จะได้ทอดผ้าไตรบังสุกุล ซึ่งประกอบไปด้วย ขอเจริญพรคุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ ท่านที่สอง คุณมนัสนันท์ เทียนผาสุข ท่านที่สาม แม่ชีสุวรรณา กิจพ่อค้า และท่านที่สี่ คุณวิไล ปิ่นชุมพลแสง ทั้งสี่ท่าน ได้เป็นผู้แทนอุบาสกอุบาสิกาวัดจันทวา ในการทอดผ้าไตรบังสุกุลในการนี้ ขอเจริญพร เมื่อผู้แทนทั้งสี่ท่านได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลเป็นที่เรียบร้อย เจริญพรได้มานั่ง ณ ที่เก้าอี้รับรอง พระสงฆ์ทั้งสี่รูปได้สดับปกรณ์ตามลำดับ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. หลังจากพระสงฆ์ทั้งสี่รูปได้สดับปกรณ์ได้จบเป็นที่เรียบร้อย ลำดับถัดไปจะได้เจริญพรทานบดีได้เป็นเจ้าภาพในการครั้งในวันนี้ได้เข้าถวายไทยธรรม ซึ่งท่านทั้งหลาย ในพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศถวายเป็นพระกุศลในการครั้งนี้ ด้วยต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นคู่บุญบารมีในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยทั้งสองพระองค์ ในโอกาสนี้จะได้เจริญพรทานบดี โดยสมาคมส่งเสริมความเจริญของพุทธศาสนา โดยการนำของคุณปนด เสนีวงศ์ ณ อยุธยา ได้เข้าถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้งสี่รูปในโอกาสนี้ ขอเจริญพร เมื่อผู้แทนสมาคมได้เข้าถวายไทยธรรมเป็นที่เรียบร้อย เจริญพรได้กลับมานั่งที่เก้าอี้ พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้อนุโมทนา ท่านทั้งหลายจะได้กรวดน้ำและก็รับพร Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ในการก่อนที่ประธานในพิธีจะได้กราบลาพระรัตนตรัย ในโอกาสนี้ขอเมตตาคณะสงฆ์ทุกรูป ขอเจริญพรทานบดีท่านได้เจริญจิตภาวนาในเวลาอันสมควรในโอกาสนี้ ขอเจริญพร ขออนุโมทนาบุญในส่วนที่เป็นกุศลสำหรับท่านทั้งหลาย วันนี้ในนามพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโมลี รองเจ้าคณะภาค 4 เจ้าอาวาสวัดจันทวา พร้อมคณะสงฆ์วัดจันทวา ขออนุโมทนาบุญกับคุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ ที่รับเป็นเจ้าภาพในพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สำหรับในวันพรุ่งนี้ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ในเมตตาของพระเดชพระคุณพระสิริธีรคุณ รับเป็นเจ้าภาพ ในโอกาสนี้ขอเจริญพรคุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ ได้กราบลาพระรัตนตรัย ขอเจริญพร พร้อมกันนั้นเจริญพรคุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ ได้กราบถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ ณ โอกาสนี้ที่ได้มาร่วมในการฟังพระสงฆ์ทั้งสี่รูปในการสวดสาธยายพระอภิธรรม ในเบื้องต้นจะขอเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสิริธีรคุณ ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระสิริ ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิราภรณ์ ได้บันทึกภาพกับเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพในค่ำคืนนี้ เจริญพรคุณสุชาดา แม่ชีสุวรรณา คุณมัชนันท์ เทียนผาสุข คุณวิไล ปิ่นจุมพลแสง และก็สมาคมส่งเสริมความเจริญของพุทธศาสนา ได้ร่วมบันทึกภาพ เพื่อให้เป็นอนุสติในวันนี้ว่า อุบาสกอุบาสิกาของวัดจันทวา โดยคุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ ซึ่งเป็นรองประธานมูลนิธิวัดจันทวา รับเป็นเจ้าภาพนะ ในพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศถวายเป็นพระกุศลในการครั้งนี้ ซึ่งทุกๆวันที่มีเจ้าภาพ เราจะขออนุญาตคณะสงฆ์ และก็ให้เจ้าภาพได้ร่วมบันทึกในการครั้งนี้ ให้เราได้รู้และก็ทราบถึงความจงรักภักดีนะ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ได้รับเป็นเจ้าภาพเป็นธุระในการเป็นเจ้าภาพพิธีบำเพ็ญกุศลนะ จนกว่าจะแล้วเสร็จด้วยดี โดยประมาณ 30 วันที่วัดจันทวานั้นนะ ได้รับเป็นเจ้าภาพนะ ก็จะได้ขอบันทึกภาพกับท่านทั้งหลายไว้ ให้ได้รู้ว่าวันนี้ซึ่งตรงกับวันที่ 27 ตุลาคมนะ คุณสุชาดา จิราธิวัฒน์ พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาฐานบดีของวัดจันทวานะ ได้รับธุระเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาชื่นชมท่านทั้งหลายที่ได้มาปฏิบัติธรรม แล้วก็ได้มาร่วมฟังพระทั้งสี่รูปในการสวดสาธยายพระอภิธรรม เพื่อให้ใจเราได้สงบ และก็น้อมอุทิศถวายเป็นพระกุศลในการครั้งนี้ เพื่อให้เราทั้งหลายนั้นได้มีความกตัญญูกตเวทีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นะ คำพูดนั้นมีค่าน้อย แต่การกระทำนั้นมีค่าสำคัญยิ่ง เราจึงได้มาแสดงออกในการครั้งนี้ ในทุกๆวันสำหรับเจ้าภาพด้วยหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะ เพื่อเป็นการอนุโมทนาบุญให้กับเจ้าภาพแต่ละคืน แต่ละวันนะ ก็จะได้ร่วมบันทึกภาพในครั้งนี้ เพื่อเป็นภาพจารึกเอาไว้ ว่าเราได้ทำบุญอุทิศถวาย น้อมถวายเป็นพระกุศลให้แด่พระองค์ท่าน ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ในวันพรุ่งนี้ 28 ตุลาคม พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสิริธีรคุณรับเป็นเจ้าภาพ วันที่ 29 ตุลาคม ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิราภรณ์ รับเป็นเจ้าภาพในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม ซึ่งท่านทั้งหลายในหน่วยงานต่างๆ นะ ก็ได้ปรึกษากัน และก็มาเป็นคณะก็ได้นะ ที่อยากจะเป็นธุระในการรับเป็นเจ้าภาพ ในพิธีบำเพ็ญกุศลในการครั้งนี้ โดยสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานวัดจันทวา แจ้งความประสงค์ในวันเวลา เพราะทุกครั้ง 18 นาฬิกาโดยประมาณ จะเป็นพิธีสวดพระอภิธรรม 30 พระครูอาทร ในวันที่ 3